Akka a mmi Sliman diɣen? Wagi d adɣaɣ. Wagi qqaren-as adɣaɣ le cristal. Hata. Ṭilit, yesɛa des couleurs, yesɛa. Teẓram, le cristal, c'est une matière, d yiwet lḥaǧa, ttekksen-tt-id ddaw lqaɛa. Yella sskeṛ, il est cristallisé. Yettmecɛuɛul, yesɛa udmawen. Mais d la plante. Mais le vrai cristal naturel, i d lɛali, ɣlay mliḥ, d win i ttekksen ddaw lqaɛa. Ad yili minéral. Minéral. Voilà. Atan ttbant-d les couleurs deg-s. Voilà, tura wagi tura, deg tmura irebḥen. Mi ara d-nini timura irebḥen, i yettmuddun lfayda i lɛilm. Wagi tura a Yidir, tagi i d-tiliḍ akka. Ad tesserseḍ deg uxxam-ik, d aserrus kan. Tagi tneqq les énergies négatives, ṭṭaqa silbiya n umuqern akken. Ihwah. Tagi tettsummu lemleḥ, c'est un cristal. Wagi c'est un cristal plus que fort. Mi ara truḥeḍ ar tmurt n Fransa, llant tɛeqcin i znuzun akken, les pierres précieuses-nni. Tella la couleur-agi. I justement, tini wala la couleur, atan le mauve, atan le brun. Ttekksen-t-id deg lqaɛa winna la pierre-nni, tin ixedmen, tin ineǧren, les bijoux, les bijoux. Après ttɛelliqen-ten, pourquoi? Mačči kan i ccbaḥa, ttarran fell-asen les énergies négatives. Négatives. Nekkni nttezyin lemleḥ zik. Lemleḥ c'est un cristal. Ttezzin-t, ittekkes les énergies négatives. Lɛebd, i umkan, i l'animal, i umkan. Tagi tura, Iṛumyen ad tt-yeddem, ad tt-yawi, ad tt-yessers deg uxxam-is, akini. Pourquoi? Akini ad tessusqa les énergies négatives. L'énergie négative, ṭṭaqa silbiya. Sma k-tt-id-yawi lɛebd, sma k-tt-id-yawi l'objet. Deg uxxam ur texsireḍ d acu ur tufiḍ. Keččini ak-fkeɣ tameqqrant-agi. Ah, tini bɣiɣ. Awi-tt, sers-itt à la rentrée deg uxxam neɣ deg uxxam, tettsummu les énergies négatives. Heddreɣ-awen-d scientifique. Kecmet ar Google, le docteur radiesthésiste, en même temps c'est un grand professeur à l'université de la Sorbonne, Luc Baudin. Docteur Luc Baudin. Ixeddem la médecine, ixeddem la radiesthésie, ixeddem les énergies, ihedder f les énergies, ihedder f le magnétisme. Donc, kecmet Luc, LUC, Baudin. C'est un docteur, mačči ur keččmet ara lmuceɛwidin qui dit n'importe quoi, neɣ ad d-yeddem jjaǧ ad t-neǧren, akini c'est des pierres précieuses. Atan, nufa-ten deg la nature. Tura, win ad ax lḥeqq i keččini. Akka, voilà. Akka.